A blessed Lord's Day, Raylan. And it is iterating aldaw. It is my out of my respect kada kayo makailan ket ada dagiti saludsud nga kahit kung i-furnish sumbatan. And I would like to take advantage dagiti questions tapno makaadal iti adu. Punay ti kabsat. Kabsat, preacher, apa niya ti pangilasinan nga iti may sakat talaga nga pudpudno nga namati ti Dios. Ada kadi dagiti pangilasinan tayo nga iti may sakat pudpudno nga namati ti Dios. Naisalakan. That is one of the most nga kunating importante unay nga question. Because sometimes already dagiti anak tayo they would ask the question. Kasat mo may lasin ko nga naisalakan akdan, ma'am. And at least amo tayo isusumbat tayo. For others, kung daan niya mo tayo sa lutsud. But actually, these are foundational questions nga napataglaw unay nga masapol. Usto, tiya mo usto ti pagpatpatayan tayo. Or else, you may know a lot of doctrines. You may know a lot of verses in the Bible. Nanuhan mo nga amo iti foundational doctrine iti gospel, iti panakaisalakan, you're doomed to hell, my friend. Ada dagiti senyales, ada dagiti marka nga mangipakita kada tayo nga iti maysa nga tao ket naisalakan. And we thank the Lord iti scripture because the scripture tells us kung iso ti pangbatayan tayo, no anya dagay nga marka. Muna, the first mark iti maysa nga naisalakan is the genuine confession. A genuine confession iti may nga tao. Dahil iti muna nga pangkitaan tayo nga iti may nga tao kat pudpudno nga naisalakan. It is the sign na makita kanya nga nagpudpudno iti panangi pudno na kani confess na may panggap iti Ebanghelyo ni Apo Jesus. That was written in Romans chapter 10 verse 9 that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. No, ipudno mitingiwat mo nga ni Apo Jesus. And pati misuna nga nagtao iti puso, nga isunat at nagungar, natay nagungar, manipod iti patay, di salakon ka. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture saith, whosoever believeth in him shall not be ashamed. 13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. So there is a genuine confession. Anya kat mo sa una ito eh. Umuna, there is a genuine confession nga niya Apo Isus isulaan timang isalakan. Awanan na. That is the first confession nga dapat ipudno na kanadmitaran na. And when I say confession, tikuyog na rito a surrendered heart. Kapusta mabaling at may nga tao, kat kuna nangamamuna ni Apo Isus, but nagpasakop ka ni Isu na, sa baling istorya niya Aduti mamati kini Jesus, nga madu iti hangag pasakop. Iti kiniasasino ni Apo Isus nga isunak at Lord, Apo, kan isunak at mangsalakan. Ngawanan na mga makaisalakan kanya na malaksigla nga ni Apo Isus. And a genuine confession katikarga na ito a full trust and surrender kini Apo Isus. May kadwa, a full trust iti finished work ni Jesus Christ. Nga isunak at natay kat naikali yung nagungat. And a full trust and surrendering iti heart ti maysa nga ni Apo Isus ket awanan dadto mga mangisalakan kanya na nuhan lang isu na. And that is manifest iti panangibaga na iti ngiwat na nga si nagtao diti puso na ay baga na kani Kristo Jesus nga isu na ket mangisalakan. So that is di ko na tayo nga genuine confession. There is an acknowledgement the truth and there is a surrendering to the truth. Dahito iti may sangahan nga makita iti naduma. Kamu dalang umanay di amu
But it's more than the amo. There should be a knowledge, a full trust in the truth nga diay, and a full surrender in the truth nga diay. And that makes a biblical confession nga ti may nga tao kat pudpudno nga ni salakan no narami na diay. Nalawag? May kadwa. The evidence iti ko na tayo nga nabalbaliwan nga biyag. It was written in 2 Corinthians chapter 5. 2 Corinthians chapter 5. Or I think 1 Corinthians. Okay? That is 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things are become new. That iti pangdua. There is a genuine conversion. No sino ti may isang tao nga may baga nga isunat at naisalakan, ada ka ni Kristo, ada iti panagbalbaliw iti biyag na. There is a conversion iti biyag na. The conversion nga di kat bunga deta ti panagtrabaho iti Santo Espiritu, nga na iti may isang tao kat nakonbiktar iti puso na kat iti bunga panagtrabaho iti Santo Espiritu at it brought forth repentance iti may isang tao. Di nagtigas nga panagpuspuso ti tao kat napaluknang iti Diyos. Di napangas nga hanakat agpasakop. Kan isarwanan dagi bason nga amuna nga nakaofendar kan nakasakit iti Diyos. That is a mark na kung natin may iti sa iti Diyos, iti may isang nasalakan. There is a changed life. All things have passed away. In Inayad, there is a transition, there is a transformation, change nga slowly by slowly nga adda kanya na gapusta ada iti Santo Espiritu kanya na ada iti biyag iti Diyos kanya na nga agtatrabaho. So makita tayo, that is the product iti Santo Espiritu, iti biyag iti tao nga pudpudno nga nabalbaliwan at ibiyag na. A conversion. Genuine conversion of life. So nga dahil titikunan na Apostol Pablo di 1 Thessalonians chapter 1 nga tataamukon nga dakayo kat napili ti Diyos. Gapusta, hanyo lang nga dinangag ti minsay ti Ebanghelyo, uray ti testimonyayo nagpukaw ti dadong mga lugar. Ada iti diferensya na datan. Di pa nagbiag dahil di nga manbanuran da tiribulto, inbulang da tiribulto da, katinalak da, sinurot da ni Apo Iso Cristo. So that was, and that is an evidence, and that is a mark. Iti may nga tao, kat pudpudno nga may nga namati ti Diyos. Nga hanlang nga inganang iwat. There is a genuine conversion nga napasama kanya na. Nga makitang ti panagbiag na. Dahil tati concern ni John nga adu ti mangibagbaga nga naisalakan, iniyatan mo makita iti ebidensya. Dahil tati concern ni James, napay ako na nga inparuwan man yung dead faith, kan demonic faith. Gapusta in the midst, itanak ti Diyos nga adu ti mangiklaim a Christian. Agpaisudya ko natin nga dati false Christian. And aduda nga false Christians. And makita mi suda iti panagbiag da, gapusta there is no evidence of God's Spirit nga ada iti panagtrabaho ti Santo Espiritu ti biagda nga ada iti genuine conversion. So I think DJ iti pangdua. Pangtalo detoy jay discipline. Tatay lang in record tayo concerning iti panagdisiplina ti Diyos. Ti may isa nga naisalakan no madayo isuna mariknan at hinunag na iti panagsakit, panagsinay, kan panagsangit iti Santo Espiritu. There seems to be something nga masaksaktan tulong na nga mangkonsensya kanya ng agsubli iti Diyos.
And malaksi di jay, ada di pa nagdisiplina iti Diyos. So that is third, jay restoring discipline iti Diyos. Iti maysa nga namati, haan nga mailibak, nga masaplit isuna nagtalikod isuna. Dayto iti diferensya kini Judas kung nagiti disciples. Dagiti disciples nga tinmalikod kini Apo Isus di tiniluda, they were restored iti pamati. Ni Judas, he was not. Haan nga naisalakan isuna. Agpay sugam di ko na ni Apo Isus nga early di pa nagkakatuwada nga pinilik da kayo na madati may sa kada kayo kat jablo, implying adati palso kada kayo ulbud hanga puno ti pamati na anak iti jablo. So nga ko na iti so ti Apo, you will see iti may sa anak iti Dios gapusta iti may sa anak iti Dios, you will undergo iti hanga sinsinan nga panagdisiplina matiti Diyos. He will experience iti chastening iti Diyos because chastening is a mark nga siya katanak ti Diyos. Numnukunam nga nagbackslide ka and yet awan ti disiplina iti Diyos. That just shows haan ka nga pudpudnong anak ti Apo. Makita mo jay? May sapay, sumaruno, jay holy desires. There seems to be, so in Ephesians chapter 2 verse 1, there's a quickening, there's a giving of life. There's a giving of life, nga di a new desire for God, a new interest nga amon iti Diyos, a new heart to follow the Lord, a new heart nga agbiag para iti Apo. That is the last point na kuna tayo. Na marka tinasalakan, the evidence of being quickened, regenerated, na ikan iti barunga biyag iti Diyos, na itag ka na tayo, isong ada niya barunga. Dati katawan mo, tinteres mo, tiba Biblia, tatak, apay nga ada. Dati amo kahit nga adal dengag ti sauta, apay nga tatakat ada. There's a new interest kini Kristo. There's a new interest to know His words. There is a new interest to live for God. There is a new perspective nga iti biyag kat hanlang para kanyak no di kat para iti Diyos. So makita mo diya kat the evidence of a regenerated life. So my friend, digya iti kahit kung adalan tayo, a simple glimpse, makita tayo nga marka iti maysa nga nisalakan. And I hope that ito kapsat tayo nagdamag, it gives clarification. Ay, digya gaya. Blessed day ka na kayo, kailan? And I have produced the mga God bless you.